sapos. Sapos, sapos. Sapos esparcidos al costado del camino. Escoltan el paseo nocturno por el riachuelo. Detrás de los paredones, de las curtiembres, en los senderos delineados por caracoles, se siente como una lengua, la tierra cobijando los pies que la transitan. Por momentos se hunden, para después deslizarse y volver a estancarse, bajo estrellas gastadas de sudor de chimeneas, marcadas en un cuadro que nos tiene de rehenes, deambulando, frenéticamente, por las acerías y los remolcadores, entre latas de congoja y salpicaduras de olores a blandavientres, en charcos de cobre, sin permiso, una tras otra, las lanchas, en voz bajita, casi fantasmas, sin tripulantes. Vista agudiza sin distinguir más que la humedad de los adoquines pegajosos. Y una barrera rota, sin promesas ni vanidades. Sola con su riel, debate la consecuencia que tendrá para sus simientes lo perdurable de esa relación en el tiempo. Atrás hay pasto y tachos con petróleo muerto. Canaletas extramuros llevan alivio a las hojas secas, regándolas de amoníaco. Fogatas se encienden para escapar a la noche. Vagabundos, bandoleros y vendedores comparten horas, confesionario del fuego, sin darse cuenta ni las gracias. Colonos de una tierra nunca prometida hacen planes de expansión territorial más allá del hediondo batir de las aguas apelmazadas. Mascando brea para blanquear los dientes. Adelante hay un puente, cerrado por siempre, forrado de yuyos y óxido voraz. Maderas del piso se parten a la vista, y el viento cada tanto aparta alguna para alimentar empastadas bocas que se abren en el inmenso fétido canal, mercenario cazador de naves parias. Bajo los hierros que corren de orilla a orilla, nace una familia, acéfala de clubes, shoppings y de cable modem. Indios del riachuelo, aborígenes sin descubrir, más bien extraviados de los cuadernos de bitácora, matean el tiempo acompañándose de tortillas hechas de maíz pisado y agua. Un sorbo prolongado, otro más cortito. Palos arden, mateando juncos, desparraman vida en una decena de metros cuadrados, en miles de puntos cortados por el filo oxidado de la suerte, con fecha de vencimiento del segundo inmediato anterior a nacer. Puestos en el mundo a modo de chanza, segunda selección de una producción sin marca. Gente sin swing, habitantes de un espacio vaciado de ilusiones, colmado de ausencias, de todo lo que existe menos ellos, que no le faltan a nadie. Pero andan perviviendo a modo de partículas que flotan sus miserias a orillas del único testigo de la huella percudida de esas vidas esparcidas, empuñado de tierra revuelta, sin esperanza, pero pulmones en plomo. Que aguantan los días en cinco casillas, urgentes, dispuestas en fila, en 14 pasos, de tan apretados podían ser menos, sortean las noches, perecer o sudar. Se miran y esperan que alguien una tarde los pase a buscar. Un bostezo largo, como el riacho, que es patio, palier y antesala, que es lo único que pasa, porque todo lo demás parece detenido. Por detrás de la última casilla, que abriga toses y ronquidos, bajo la aleación de chapas, lonas y maderas, escapa un senderito, donde no caben dos pisadas, que se arroja al riacho, pero antes una pequeña playa, de piedras olvidadas en algún remolque, con esfumado destino de fábrica pujante, antes del 1-1, un resort exclusivo de la tribu orillera, para tomar baños de sol y repugnancia. Extremo occidental, un bote duerme, su angustia de haber sido la estrella entre boteros del cruce de la Boca hasta la isla Maciel, arrebatado en su mejor momento de remos de su dueño, para ser encerrado por lustros a la sombra de un galpón, junto a otras naves secuestradas por mafia de remeros, rescatado del remate de un embargo preventivo,
descansaba sus penas, viejo paria orillero, compañero de mil cruces de riachuelo. Al fondo del condominio, encallado entre cascotes, todavía sus maderos soportan el ingreso de los cuerpos. Uno a uno, se van acomodando y zarpamos. Contrabandistas, ocultos de una noche de estrellas ciegas, remos se clavan en lodo y amagan con hundirse. Obligan al esfuerzo para no perderlos. La velocidad, la de una babosa. Pero entrar en sus aguas no es corriente y atreverse es internarse en un terreno donde perder está servido. El riachuelo no es amigo ni enemigo. Reina en su cauce y no hace migas con intrusos. Negocia el paso por sus aguas para el tráfico, la fuga, el escondite. Solo se apiada de los pobres que habitan sus riberas, con ofrendas lo veneran y enarbolan a la estatura de un dios. Los remos martillan sobre aguas gomosas. Hipnotizada vista, buceando entre la negritud, como iluminándolas, adivinando movimientos, agazapada, sigilosa, durante horas cree leer la vida en el cauce de ese río empobrecido. Tanto que ni refleja o muestra una realidad demasiado cruda como su vestimenta. La mirada resbala en el horizonte. Es atravesada al medio por la torre de Interama. Unos metros más allá, piedras llegan a modo de saludo, de manos misteriosas que no se dejan ver, pero celebran pasar la barca, arrojando toscas que por fortuna se fatigan a mitad de camino y ya sin fuerza se dejan hundir hasta una profundidad sin fondo, donde vegetan almas devoradas a deshora por atreverse a surcar sin permiso o firmar su derrota mansamente, entregándose a las aguas plomizas para curarse en muerte. También llegan las risas y el humo de fogatas, donde no hay confesiones, sino celebración con voces perfumadas. De suavidad las hembras comparten con los hombres algún ritual vacío de amargas ilusiones. Escriben en el viento deseos saboreados por la esperanza vana de nacer otro cuerpo, menos triste. Un destello da paso, ceguera disparada por una luz que incendia con la misma violencia con que una lancha se cruza a pocos metros, edificando olas que harían desollar 10 veces este bote. Resiste el viejo paria del riacho y tras varios coletazos y respingos logra asomar con entereza entre las aguas que supo domar de mozo y transformarse en el Sandokán orillero.